jangv gaax. Yie mbuo yiem wuov hnangv haiz nyei, haiz wuov liuz qiex nyei. Jangv. Lefty. She's a lefty. Fu Kuang. Yeah. That looks so good. Gorngv wuov dauh yaac maiv haih hoic ninh. Maiv gunv baamh gen yiem huaang orqv. Deer meat. It's a lot of good food. Look at all this. Ih hnoi duqv nyanc ga'soix aqv. Caux mingh mbuo haaix zanc daaih? Got some fish? Yeah, some here too, and some in the freezer. I will put later. Oh. Bass. Yiem duqv daaih laac, janx bun duqv buo dauh straw hlo daic. Pull out the fish. Look at all those fish. I think dauh naaiv number three, dauh naaiv number two. Buo dauh naaiv, one. Buo dauh naaiv i dauh mienh nyei. Mbuo i dauh mienh nyei. I dauh taux naaiv nor, mbuo ganh mangc nor. I dauh mv zeiz bass aqv. Wuov dauh duqv buo dauh naaic, duqv i dauh nor mbuo ndiangx nor mbuo yietv ndiangx daaih. Hei, wuov puv dangh nor, yie kangx kangx nor, ndaaih haaix hlo. Good food, right, Lou? Great food. Ooh, I tell ya, better than the Vietnamese. See the fish. Wow, look at those. Biaux hlo gau. Oh, eye on the ball. Eye on the ball. Oh. Ah, miss it. Eye on the ball. Oh, zuqc yaac. Wow, look at that. Yie mbuo wuov, yie mbuo gorngv mingh naaic gorngv gau maaih tengx. Buo dauh. Heuc ninh wuov, domh mienh mbuo heuc Yauh Mengh naaic, yie mbuo gorngv ninh wuov, yienx jienv jauv yie mbuo maaih ziex dauh ziex norm yaac mv jiu-baang. Oix zuqc daaih jienv meih nyei ziepc nzaangc, maiv dungx fei mangc meih nyei gorx-youz. Team one's winning, I think. Huh? You guys are winning. Is this on this side? Right there? Come on, guys. It's on. Antique, no. Antique, man. Antique, you know? Yeah. Antique, yeah. New style antique. Choco, man. What's going on, man? Oh, yeah, those are, yeah, the picture was, Ndau wuov nyei ba'qaqv yaac faaux baengh orn yiem meih mbuo nyei, yiem meih nyei maengc, yiem meih maiv doic, bun meih mbuo nyei ziangh duqv sienx nqa'haav. Longx haic nyei gong bun yie mbuo Tin-Hungh ceix fuqv yaac zoux jienv mbuo buonv-sin longx henv mangc biangh. Maiv gunv mienh baamh gorngv laangc maiv benx haaix nyungc, maaih Ziouv Tin-Hungh caux yie, yie maiv buonv fiev bun hnyouv nangc yie. Yiem nqa'haav gengh faix nor. Njang hnoi gorngv nyanc wuov, zoux nza'baix liuz nzuonx naaiv. Gauh is a, Gauh made a barbecue pit master. Master. Hello. Mbuo nyei nqa'haav laai wuov muonz oc. La'haux. Zoux mbiauh sen. Hello, yie zoux haaix nyungc meih? Lai-bou. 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 faatv hnangv mv zuqc yietc norm. Nduqc naaic faatv mv zuqc yietc norm.